Фыццӕгӕм сентябрь 2025 аз. Телекомпани «Осетия-Ирыстон» кусы комкоммӕ эфиры. Мах стӕм Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кӕрты. Абон ам райдыдтой мысӕн бонтӕ. Уынӕм бирӕ адӕм. Цӕуынц, цӕмӕй ӕрмысой Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы дон иу азы размӕ цы фыдракӕнд ӕрцыд, уыдоны амӕттӕгты ӕрымысынмӕ. Дыууын иу азы размӕ Беслӕны скъоламӕ раст ацафон цыдысты скъоладзаутӕ, ныййарджытӕ. Сӕ къухты дидинджыты баст шариктӕ. Хъуамӕ кӕрӕдзиуыл бацин кодтаиккой. Хъуамӕ азӕлдаид фыццаг дзӕнгӕрӕг дӕр, кӕцы сӕ ахуыдтаид Сног ахуыры азы нысанӕн хъуамӕ азӕлдаид фыццаг дзӕнгӕрӕг. Фӕлӕ фараст сахаты ӕмӕ 15 минутыл райдыдта, ацы скъоламӕ чи ӕрбацыд, уыцы адӕмӕн сӕ зӕххон зындон. Нӕй ферох кӕнӕн уыцы бонтӕн. Хъуамӕ сӕ мысӕм алы аз дӕр. Абон чи рбацыд, уыдон дӕр цӕуынц дидинджытимӕ, мыдадзын цырӕгътимӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, донимӕ. Чтобы не было. Ночью, не ночью, первого рано утром. В 9 утра мы здесь. Не обсуждаем. Фараст сахаты ӕмӕ 15 минуты уыцы рӕстӕг адӕмы зондахаст цӕхгӕр аивта. Уыцы рӕстӕг баззайдзӕн мысинӕгты. Раст ацы афон мӕнӕ ам райдыдтой абон дӕр зонд цы цаутӕ нӕ кӕрды ӕмӕ зӕрдӕ кӕй не мбары, уыдон. Ӕртӕ ӕндон боны, фӕндзай дыууӕ ӕнӕкӕрон, фӕлӕ ныфсдӕттӕг сахаты. Вот это кто рисовал портрет. Мах дарддӕр кусӕм комкоммӕ эфиры ӕмӕ куыд загътам, афтӕмӕй стӕм Беслӕны фыццӕгӕм кӕрты. Ам райдыдтой Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы фыдракӕнды амӕттӕгты нӕмттӕ мысӕн бонтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы бонтӕн ферох кӕнӕн нӕй, бирӕ адӕм цӕуынц абон ардӕм. Людмила, дӕ хорзӕхӕй, Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ды дӕр уыцы бонты уыдтӕ ам, федтай. Уыцы алы аз дӕр фыццӕгӕм сентябры, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы бӕрӕгбон. Ӕмӕ уыцы бон дӕр мах нӕхи сцӕттӕ кодтам. Депутаттӕ дӕр ацӕуынц алы районтӕм, министртӕ дӕр ацӕуынц, администрацийы кусджытӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ уыцы бӕрӕгбон куыд цыди иннӕ скъолаты ӕнӕхъӕн республикӕимӕ, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы, афтӕ ацы фыдох хабар байхъуыстис. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ кодтам, цы у, уымӕн ӕмӕ Тынг куыддӕр ӕбӕрӕг хабар уыдис ӕмӕ уӕд ӕрцыдыстӕм ардӕм Беслӕны хъӕумӕ, уӕдмӕ адӕм ӕрӕмбырд сты ӕмӕ ӕддӕмӕ хъуыстис адӕмы ныхас, иууылдӕр йе цы уавӕры уыдыстӕм, кӕуыл ахъуыды кӕнут иууылдӕр. Уыцы уавӕры мах фестӕм цалдӕр боны. Мӕ уыцы цалдӕр боны, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстон нӕ, Уӕрӕсе нӕ, ӕнӕхъӕн зӕххы къорийӕ чи нӕ стыхстис ӕмӕ чи нӕ фӕрыстис, ахӕм адӕм нӕ уыдис. Ӕртӕ боны йӕм фестӕм дуармӕ, кӕртмӕ ӕрбацӕуӕн нӕ уыд, хӕстӕг ӕрбацӕуӕн нӕ уыдис. Адӕм цы уавӕры уыдысты ӕмӕ цы зын, чи кӕугӕ кодта, чи лӕугӕ кодта, рацы-бацы кодтам, хӕм хӕцы микрорайоны фӕразил-базил кодтам, фӕлӕ нӕ бон ницы уыди ӕппындӕр. Афтӕ абоны онг йӕ уыцы бонтӕ, ӕвӕццӕгӕн, рох никуы уыдзысты, стӕй уӕд ӕнӕ кӕрзгӕйӕ дӕр сӕ никуы ничи радзурдзӕнис. Мӕнӕ сыхаг хъуыды кӕнын, мӕнӕ сыхаг лӕппутӕ мӕ устытӕ ӕнӕуи ӕрбацыдысты линейкӕ фенӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдон дӕр бахаудтой мидӕмӕ, ӕмӕ уыдонӕй дӕр чидӕртӕ фӕмард сты. Ӕмӕ йӕ уыцы хабар чи та уыцы бон ӕд сывӕллонӕй ӕрбацыдис, мӕнӕ линейкӕмӕ бакӕсон, фыццӕгӕм скъола, нымад скъола уыдис алы хатт дӕр. Ӕмӕ куыд рӕсугъд-иу уыди линейкӕ, уымӕ ныййарджытӕ дӕр ӕд сывӕллӕттӕ, йӕ сывӕллон кӕмӕн нӕ уыд, уыцы бон скъолайы кӕмӕн нӕ цӕуы, уыдон дӕр ӕрбацыдысты. Ӕмӕ йӕ уыцы уавӕр уыдон дӕр бахаудтой мӕнӕ ардӕм спортзалмӕ. Мӕ ахӕм хабӕрттӕ рцыдис уыцы бонты. Махӕн абон нӕ хӕс у мысын ӕмӕ сӕ рох ма кӕнын, ӕмӕ уыдон цы бавзӕрстой, уый хъуыдыгӕнгӕ хъуамӕ уӕм хуыздӕр. Гъеуӕдӕй абонмӕ рацыди иумӕ 20 азы, ӕмӕ алы аз дӕр вӕййын хиам. Фыццӕгӕм сентябры дӕр, ӕртыккӕгӕм сентябры дӕр, алы аз дӕр мӕ хиам адӕмы се ппӕты дӕр зонын, афтӕ мӕ бон зӕгъын у, тынг хъыгзӕрдӕ ӕрбацӕуынц, тынг рухсаг сын фӕзӕгъынц тынг зӕрдиагӕй, ӕмӕ рухс дунейы бадӕнт. Сам, Господи, покоривший усопших раб Твой, все на месте сем, невинные тлен, раб скончавшийся, учителей, детей, родителей, всех воинов, мужественных на месте всем положивших, вместе светлые, вместе злачные, вместе покойных, отнюдь же обежи болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение содеянное, словом или делом, или помышлением. Яко благий человека любит, Бог простит, яко есть человек уже жив, будет и не согрешит, не быть он греха, правда твоя, правда во веки, слово твое истина. Яко ты неси воскресенье, живот и покой, усопших раб твоих, все на месте всем невинно утленные Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Тебе изначально Ты Отцем, и Тебе святым и благим и Дух, Христа, и во веки веков. Дыууын иу азы рацыд, фӕлӕ раздӕрау адӕм сӕ цӕссыгӕй ӕхсынц уыцы фыдракӕнды амӕттӕгты. Алчидӕр сӕ цӕттӕ уыдаид цавӕрдӕр хуыз бакӕнынмӕ, фӕлӕ сын фадат нӕ уыд. Мах ныртӕккӕ ныхас кӕнӕм Беслӕн фыццӕгӕм скъоламӕ хӕстӕг цардис Беппиты Альберт. Дӕ бон хор. Дӕ бон хорз. Альберт, уыцы мысинӕгтӕ сфехъуыстон, зӕгъгӕ, дӕ фӕндыдис дӕ цард раттын, цӕмӕй искӕй рауадзон? О, уыди ахӕм минут мӕ рбацыдтӕн, зӕгъын, хотя бы иу сывӕллоны рауадзой. Ӕз бацӕуын уырдӕм, фӕлӕ хъыгагӕн рауади, нӕ мӕ бауагътой. Мӕ ӕртӕ боны тынг зын уавӕры уыдыстӕм ӕнӕхъӕн Ирыстон, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе. Мӕ чи ацыдис, иннӕ бӕстӕ уыдон рухсаг уыд, чи баззади, уыдонӕн та сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Тынг зын дзурӕн у тӕккӕ бахатыр кӕн. Как офицерские. Всегда причем. Кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сабырдзинад у уӕззау, уӕд ацы рӕстӕг, ацы бынаты, ацы скъолайы уый тыххӕй ӕмӕ хъусӕм ӕрмӕстдӕр адӕмты къахдзӕф цӕссыджытӕм. Ардӕм цӕуынц се ппӕт дӕр, райдай хицауады уӕнгтӕй Сергей Меняйло ӕрдӕбон нӕ рӕстӕдзис. Нырма нӕма раст, фӕлӕ хицауады уӕнгтӕ, хъӕуы хицӕуттӕ, ахуырады минӕвӕрттӕ иууылдӕр нӕ рӕзты цӕуынц. Мӕнӕ нӕ цуры ис Дыгъуызты Алыксандр, промышленный районы Стыр Ныхасы сӕрдар, Аланты Ныхасы сӕрдар. Дӕ бон хорз. Бузныг. Ахӕм заман зын дзурӕн у, Лада, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ӕрхӕндӕг у. Мӕнӕ мидӕмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ цӕссыг тыххӕй баурӕдтон. Иумӕ 20 азы размӕ ирон адӕмы хъаймӕт ӕрцыдис. Ӕмӕ уыдон чи бакодта, уыцы ӕвзӕр ми, уыдон дӕлдзӕх нӕ хауд, фӕлӕ нӕ зӕрдӕтӕй нӕ рух нӕ цух кӕны уыцы бонтӕ. Мӕ та абон дӕр уыцы мысӕн бон у мӕ скъолаты дӕр ахуыр нӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, хӕсдзӕни цалынмӕ ирон адӕймагӕн удӕгас уа, уӕдмӕ уый никуы ферох кӕндзӕнис. Ӕмӕ цы бакӕнӕм, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сабырдзинад уа, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи уарзой. Ахӕм бӕллӕх цӕмӕй ма хъӕуы ӕрцӕуа, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Нӕ бон ӕндӕр цы у зӕгъын. Алы аз дӕр сӕм мӕ цалынмӕ мӕ цӕст ӕрттива, мӕ бон цӕуына, уӕдмӕ ацы кӕртмӕ цӕудзынӕн ӕмӕ сын мӕ бон цы уа, уый Хуыцауы раз зӕгъдзынӕн, ӕндӕр цы гӕнӕн и. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Мӕнӕ акӕсут-ма, ӕнӕхъӕн Ирыстоны сыстади хицауадӕй алырдыгӕй дӕр, Сабир Кавказский округӕй дӕр, кӕцӕй не рбацыд, ахӕм нӕй. Ӕмӕ ахӕм дин ницы аххосджын, нӕдӕр пысылмон дин, нӕдӕр чырыстон дин, нӕдӕр ницы. Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу адӕймӕгтӕн сӕ сӕрызонд ӕвзӕр вӕййы. Ӕмӕ ахӕмтӕ ӕрбахаудтой мӕн цы бакӕнӕм. Емӕ рухсаг уӕд, чи нал и, уыдон, дзӕнӕты бадӕт, рох никуы уыдзысты мах зӕрдӕтӕ уыдон. Бузныг. Зын у ацы сахат дзурын, цы фыдракӕнд ӕрцыдис, ууыл. Рӕсӕгъгӕйӕ скъолайӕн йӕхи хуылфы чи уыдис, уыдонӕй бирӕтӕ не сраст ӕмӕ сӕ бамбарӕн дӕр ис. Ныртӕккӕ та махимӕ ныхас кӕны парламенты депутат Уататы Зелим. Бахатыр кӕнут, тынг зын дзурӕн дӕхи загъдау. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хъӕуы зӕгъын цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон ӕмбӕлы уыдон. Ирыстон сабыр уыд. Ирон адӕмӕй хуыздӕр адӕм мӕ зӕрдӕрухс адӕм дӕр нӕй. Алы адӕмы хаттимӕ дӕр нӕ фӕнды цӕрын. Хыл нӕ кӕнӕм, нӕ къахӕм. Фӕлӕ мӕнӕ абон мах кӕм стӕм, уый афтӕ рауадис, ӕмӕ ӕрмӕст уыцы бон нӕ, фӕлӕ уӕртӕ рагӕй-рагӕй немӕ тох кӕнынц. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй мах иу хъуыддагмӕ ӕрцӕуӕм. Чи у аххосджын, чи у раст, уыдон сбӕрӕг кӕнӕм нӕ, ӕмӕ хъуамӕ мах зӕгъӕм уӕд. Ӕртӕккӕ мах уыдоны агурӕм. Ӕмӕ цӕмӕ агурын, кӕд ӕмӕ ӕз аххосджын нӕ дӕн? Цӕмӕй агурын, кӕд ӕмӕ сӕм ӕз нӕ бацыдтӕн? Мӕ уыцы хабӕрттӕ куы нӕ сывӕрӕм, аксут-ма, науӕдз дыккӕгӕм азы дӕр мах не сбӕрӕг кодтам, раст чи у мӕ зылын чи у, уый. Уыдон куы нӕ сбӕрӕг кӕнӕм, алчидӕр йӕ зылыныл куы нӕ басӕтта, уӕд махӕн нӕй, нӕ райсом бон нӕ хӕццӕ кӕны. Гъер ацы гыццыл сывӕллӕттӕ цы аххосджын уыдысты, нӕ? Ӕмӕ сын ахӕм фыдмитӕ бакӕн ӕмӕ ахӕм ныццагъд уыйас бинонты. Цы кодтой уыцы гыццыл сывӕллӕттӕ? Мӕ мӕнмӕ кӕсы афтӕ, мӕ уыдонӕй дарддӕр ма ноджыдӕр срӕмыгътытӕ. Ирыстоны цас срӕмыгъдтӕ ӕмӕ цас фыдбылызтӕ мӕ кӕмӕй сты. Мӕ сӕ нӕ зонӕм, зонӕм сӕ нӕ сыхӕгтӕ сты. Уӕдӕ нӕ ластой мӕнӕ йедты хуызӕн, фосы хуызӕн нӕ ластой мӕ нӕ уӕй кодтой. Фӕлӕ ӕппӕтӕй фӕстӕмӕ здӕхын фарстамӕ. Ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр махӕн цы скодтой мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ, ахӕм фыдмитӕ кӕй бакодтой мӕ ахӕм хабӕрттӕ сыл кӕй ӕрцыди, мӕ сӕ кӕй нӕ бахъахъхъӕдтам, уый. Уым мах аххос бирӕ и. Мӕнӕ ӕз нӕ дӕн разы лӕууын, мӕ аххос дӕр дзы бирӕ и. Мӕ уыдонӕй хатыр курын, бахатыр нын кӕнӕт, нӕ сӕ бахъахъхъӕдтам ӕмӕ дзӕнӕты бадӕт, ӕндӕр нын нӕ бон ницы у. Фӕлӕ мах дарддӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, дарддӕр уыцы адӕмимӕ куыд цӕрӕм, уый. Мах иумӕ цӕрӕм, мах иу зӕххыл цӕрӕм, мӕнӕ хъуамӕ ууыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ баныхас кӕнӕм. Фӕлӕ куы нӕ басӕттой, чи скодта ацы хабар, уый, уӕд махӕй ницы рауайдзӕн. Ирма мӕ фӕнды мӕнӕ Беслӕны сылгоймӕгтӕн арфӕ ракӕнын, уыдон цы лӕгдзинад ӕмӕ цы домбайдзинад равдыстой, бирӕ яру, емӕ сын бузныг, уыцы тырыса хӕссынц, уыцы зындзинӕдтимӕ цӕуынц, ӕмӕ сын стыр бузныг уый тыххӕй мӕ Хуыцау сын раарфӕ кӕнӕд. Уӕдӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къори дӕр мах фарсмӕ уыдысты, уыдоны кой дӕр куыннӕ скӕнӕм. Кӕцӕй нӕм не рбацыдысты ӕмӕ кӕцӕйдӕр, кӕцӕй нӕ уыдысты нӕ фарсмӕ ахӕм адӕм. Ахӕм адӕмы хъӕд нӕ баззад. Бузныг, ныххатыр нын кӕнӕт рухсаг уӕд дзӕнӕты бадӕт. Сымахӕн дӕр бузныг, дзӕбӕх ут. Вам уже было, но еще нет. Рагӕй дӕр фыццӕгӕм сентябрь нымад уыдис бӕрӕгбоныл, фӕлӕ дыууын иу азы размӕ ацы бӕрӕгбон сси мысӕн бон. Мӕ та уын ӕй ногӕй зӕгъын, мах комкоммӕ эфиры кусӕм, кусӕм Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кӕрты стӕм ӕмӕ нӕ фӕнды бафӕрсын Кокайты Аланы, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты проректор. Ӕвӕццӕгӕн ма ды уыцы азты нырма скъоладзау дӕ цы ахадындзинад сты? Абоны хуызӕн хъуыды кӕнын, иуӕндӕс къласмӕ уӕд бахызтыстӕм мах ахуыразы райдайӕн бонтӕм ӕрбацыдыстӕм скъоламӕ ӕмӕ цингӕнгӕйӕ дидинджытимӕ мӕ уыцы дызӕрдыгдзинад ӕрдӕр хъуыды кӕнын нӕ ахуыргӕнджытӕ нын куыд бауайдзӕф кодтой, цӕмӕй нӕ хӕдзармӕ тагъд ацӕуӕм, цӕмӕй макуы бафӕстиат уӕм. Мӕ уӕд уыцы тыхстдзинад йӕ дӕр ӕнкъарын. Уыцы боны фӕстӕмӕ рацыди бирӕ бонтӕ, дыууын иу азы. Мӕ абон кусын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Мах нӕ къордӕй иумӕйагӕй сӕмбырд стӕм, ардӕм ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй ацы мысӕн бонты мах дӕр архайӕм. Зын у ам Тынг зын у, уымӕн ӕмӕ абон мӕхицӕн дӕр ис кӕстӕртӕ. Мӕ йыл куы ахъуыды кӕнай, уӕд нӕ йӕ зонын, цавӕр ныхӕстӕ ис бавзарын. Уый фӕдыл рухсаг уӕнт, афтӕ фӕзӕгъынц ирон адӕмы, сӕ фӕстӕ чи баззади, уыдон цардӕй бафсӕдӕнт. Мах та нӕ бон цы у, никуы сӕ ферох кӕндзыстӕм, фӕлӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм дзинад макуы уа зӕххы къорийыл, цӕмӕй сывӕллон макуы бавзара зындзинад. Нӕхи фембӕлдыстӕм гыццыл чызгыл, йӕ цӕссыгтӕ калдта. Нӕ бон не сси, цӕмӕй нӕ рӕзты ацӕуа. Иронау нӕ дзуры, хатыр ын бакӕн. Как тебя зовут? Алиса. А фамилия? Бокоева. Ты здесь часто бываешь? А кому ты приходишь? Я прихожу к моей бабушке. Бабушка здесь? Зуцева Алена. Она была учителем. Это мама моей тети. Моя тетя без родителей. Ее опекун это моя бабуля. Можно я тебя обниму? Куыд загътам, афтӕмӕй дыууын иу азы размӕ цы фыдракӕнд ӕрцыд, уый канд Ирыстоны фыдбылыз нӕ уыдис, уый канд Уӕрӕсейы адӕмы нӕ банкъуысын кодта, фӕлӕ ӕппӕт дунейы дӕр. Абон нӕм ис уазджытӕ алы регионтӕй. Мӕнӕ мӕ цуры ис уазӕг Татарстанӕй. Представьте, пожалуйста. Нурмухамедов Руслан Ахадович, гость с Республики Татарстан. Вы один приехали? Да, один приехал. Специально, чтобы... Да, я каждый год путешествую по всему Кавказу, и в этом году решил посетить Беслан накануне вот сегодняшнего дня. И когда узнал, что сегодня будет открытие экспозиции, решил остаться, чтобы лично тоже поприсутствовать на этом мероприятии. Ну, вы до сих пор слышали об этом событии, вот то, что вы увидели. Разнятся? Конечно, конечно. Я до сих пор не могу себя прийти от того, что увидел. Я сюда приезжал уже 2 раза, то есть за конец августа. И в первый день, когда приехал вечером, я не смог здесь долго находиться. На следующий день снова пришлось вернуться, чтобы уже более-менее пройтись, прийти в себя и уже осмотреться. Спасибо. Мирного мира нам. Спасибо большое. Дарддӕр мах дзурӕм, растдӕр зӕгъгӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зӕгъӕм, ацы ран стъӕлф ӕвӕрӕм нӕ комкоммӕ эфирӕн. Фӕнды нӕ зӕгъын, ӕмӕ дыууын иу азы размӕ 1100 адӕймагӕй фылдӕр бакъахдзӕф кодтой зонындзинӕдты суадонмӕ, фӕлӕ зындоны зӕххон зындонмӕ бахаудысты. Хъыгагӕн, ӕртыккӕгӕм сентябры цы ӕрцыдис, уый уырнгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ йӕ фӕстиуджытӕ уыдысты афтӕ. 336 адӕймаджы бацарӕфтыдысты, ӕнустӕм баззадысты скъолайы кӕрты. Абон махӕн нӕ хӕс у сӕ ном хъуыды кӕнгӕйӕ хорздзинад тауын, ӕмӕ нын нӕй фадат, цӕмӕй фыдмитӕ кӕнӕм, фӕлтау рухсдзинад тауӕм, ӕмӕ уый уыдзӕнис нӕ кӕстӕртӕн ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр.